السلام عليكم جيسبر راكم ملاح مهدي معكم اليوم رانا في البودكاست ماشي غير الشهرة جي باسي ان اكسيلون مومون هضرنا على البيزنس دراهم لي بروجي لو بيزنس لي سوكسي لا فانجونس طيحة ونوضة des quiz incroyables والله j'ai passé un super moment sans tabou sans filtre je me suis énormément confié moi je te وحكم وهيا نضربو مرحبا بكم في النوفيل ايبيزود تاع ام جي سي البودكاست اللي اسمه ماشي غير شهرة تو سامبلومون راح يجيكم كل شاك سيمين في لاشين نقطه نانفيتو فيه دي كرياتور دو كونتوني دي سيليبريتي الجيريان باش يحكوا لنا الرابور تاعهم مع الدراهم مي باكو يحكوا ثاني شويه على الشهره على بها اسمه ماشي غير الشهره باردون اليوم الانفيتي تاعنا مهدي حاج مبارك واش راك مهدي باتيسي السلام عليكم جيسبر كو تو فا بيان الحمد لله وانت الحمد لله السلام عليكم tout le monde je vais super bien alhamdoulilah انا جيت للجزائر toujours un plaisir d'être ici merci de me recevoir alors عندك فيزيت خفيفه في الجي خفيفه شحال تريح نروح غير غدوه اوكي جي ميسيون هومانيتير ما ناش كنا نشوفوك بزاف في الجي مي دوكا شويه ديسباريت وي نو مي جو ريفيان ان شاء الله دوك نولي ان فورس ان شاء الله باغي علاش تفكرتك مهدي باسكو لي فيديو تاعك في لي ريزو سوسيو عاودوا هذوك لي ديو باتيسري اللي كنت ديرهم في لي ريزو سوسيو حبست ان بون مومون مي لا ريسامون شفت مع باغ اكزومبل لا فيديو تاعك مع لا مامون تاعك مع لا ماما اللي دارت حاله وقت لو 2 مليون موان 24 اور نطوني غير معاها دوك اللي خلاص هذاك هو لو سكري لقيت لا ريسيت ماجيك اكزاكتومون اسكو سيتي لا مامون تاعك ولا المبرجه ولا كيفاش يعيطوا لها متقبه ولا كيفاش تعيطوا لها حنا نقولوا المبرجه ولا في الجي يقولوا لي براج كاين يقولوا البراج كاين يقولوا مبسس اكزاكتومون كاين يقولوا الغرس نو الغرس كاين سي جوست واش كاين داخل وي انت راك بعيد دونك عاود وليت في لي ريزو وي فرانشمون جافي في une belle pause parce que الناس ما على بالهمش بصح لي ريزو ça prend énormément de temps beaucoup d'énergie beaucoup de pression بزاف la pression ou énormément de travail et j'avais besoin de prendre ce temps باش je pense à moi ونولي نخمم de nouvelles stratégies de nouveaux concepts de nouveaux invités ونولي avec de belles personnes ان شاء الله alors بوغ الناس اللي رايحين يتبعونا ولا رايحين يشوفوا البودكاست هذا اسكو تقدر هكا تبريزونتي روحك زعما شكون انت مهدي يعرفوني الناس مي زعما اللي رايحين يديكوفريوك بيان سور نحب نسقسي الناس كامل هكذا وي ما هو دوك نقول لك moi c'est Mahdi j'ai 27 ans 27 عام شيف باتيسي عايش بين قطر وفرنسا والجي شويه بيان سور توحشت الجزائر بزاف توحشت شحال رحت ما Je suis parti انا كنت قعدت في الجزائر بالك 6 شهور استي لا بروميير فوا في حياتي نعيش في الجزائر تريح اوسي لونطون جامي عشت في الجزائر جامي كنت نجي للجزائر في التورناج تاع الميور باتيسي شهر اوكي وبكري كنت نجي للجزائر مع ماما في البرج في ولايه تاع البرج مي باش نعيش في البرج في الجزائر جامي عشتها جوسكا جوست quand on a ouvert Blanche Pâtisserie et je parle au passé bien sûr et c'était une expérience extraordinaire parce que شفت الجزائر واش هي en profondeur و les Algériens les والله وليت نموت عليهم parce que vraiment عشنا de très beaux moments ensemble يحبوني نحبهم vraiment c'est très naturel et شعب محبوب نقولوا voilà اي فت كاين عفسه امبورطون تانيك في لي فيديو هذوك اللي كنا نحكوا عليهم قبل لي ديو باتيسري تعيط لهم لي ديو واش تعيط لهم لي ديو باتيسري بهم غراس هذوك لي فيديو كي تبيبليهم في لي ريزو سوسيو قدرت ديكوفري الجزائر بالك الناس اللي ما يعرفوهمش اي ولاو كوم باساج اوبليغاتوار للناس لي بيرسون كونو اللي يجوا لالجي صح اقسم بالله صح ان فيت دوك نقول لك كي كنت ندير لي ديو باتيسري في لا باتيسري في سيدي يحيى لي جون ديجا تاع فرنسا وتاع الجزائر كانوا يجيو ça faisait partie du parcours
فهمت لازم نعقبوا على بلانش باتيسري Ouais. لازم نروحوا نشوفوا مهدي حاج مبارك مهدي حاج مبارك. Et du coup c'est pour ça que ça a beaucoup marché والثاني علاش الكونسيبت يمشي باسكو جامي شفنا لي زارتيست ولا لي بيرسوناليتي لي زاكتور لي شونتور اللي يطيبوا تشوفوا بالفرينه والزبده والبيض يطيروا كل شيء تعرف سي بور سا كو سا بوكو بلو للناس اي لا الحمد لله يا ربي حليت ان ستوديو تورناج في فرنسا جوستومون باسكو كنت قلت في الديبي كي بديت تريبوندي قلت بلي كي كنت نتورني لي فيديو في لا باتيسري في سيدي يحيى علاش دوكا ماتنون سي بلو maintenant c'est plus à Sidi Yahya. Ok. Donc j'ai quitté Blanche Pâtisserie Ouais. pour de nouveaux projets pour grandir au niveau du business et voir de nouvelles choses. Mais c'était une très belle expérience. Ok. Vraiment, j'ai énormément aimé Blanche Pâtisserie. Donc نعاودو نقولوا لي بروجي تاعك باسكو سي السوجي تاع البودكاست. Bien sûr. مي فوالا واش الحاجه اللي خلاتك تروح لا باتيسري باسكو شفت ان بودكاست اون انترفيو تاعك أيوة. وين قلت باللي اي سا سي رار وين نسمعوا دي جون يقولوا هكايا قلت باللي تافي با النيفو في الباك دونك جوزت باك برو Exactement. صادير كيفاش شغل ديسيديت قررت باللي ما عندكش المستوى هذاك الوقت Parce que شوف في فرنسا كاين deux types de formation. Tu as le bac général S scientifique français etc. Et tu as le bac professionnel. Ça veut dire tu as le bac le baccalauréat plus une matière professionnelle en parallèle des études des matières générales. Après le collège, tu te le lycée, travailler soit la voie générale, soit la voie professionnelle. أنا خيرت la voie professionnelle parce que كنت رايح نتبحر في la voie générale. على بالي بروحي باللي ما عنديش النيفو دوك عندي bien sûr. حبيبي. Mais je savais كنت على بالي باللي ما عنديش النيفو باش نروح une filière scientifique ما نعرفش les mathématiques, une filière littéraire c'est pas pour moi, économique etc. صعيبه بزاف قلت ندير un bac professionnel avec une matière اللي هي la pâtisserie. درت لا باتيسري انت La pâtisserie bac pro pâtisserie boulangerie exactement. اوكي اي كيفاش كانت هذيك لا بيريود تاعك اسكو كان عباك بلي تفتح دي باتيسري اسكو كان عباك بلي تولي معروف في لي ريزو سوسيو لا pas du tout. Ouais. شوف انا كي بديت سيتي كوا لوبجيكتيف مور هذا الباك لوبجيكتيف كنت باغي نخدم في الطياره. اوكي في الطياره سي فري باسكو دير باتيسري في الطياره لا با du tout. Avec un bac ou un niveau bac اي باك في فرنسا تقدر تدخل في الطياره. Ok. Tu peux soit aller en steward soit en école de pilote. Ok. Quand j'ai quitté le premier cours de pâtisserie تاعي اقسم بالله j'étais tellement à l'aise مع la pâte. Vraiment, c'est pas un don, attention. Ouais. Hein. C'est حسيت روحي à l'aise في الحاجه اللي كنت نمس فيها. Et le prof تاعي قال لي واو خرجتو مليح et c'est la première fois طيب حاجه. Et à partir de ce moment-là, حبيت la matière, toucher les choses وكلش. Et je suis tombé amoureux du métier de la pâtisserie. Il faut savoir كي كنت نقرا انا c'était pas développé كيما دوك في السوشيال ميديا في كل c'était quand même resté dans le côté traditionnel français. Ouais. Ça veut dire social media ou télévision, les émissions كلش ما كانش كاع. Et plus maintenant tu vois qu'il y a les émissions, qu'il y a les pâtisseries, les business, tu peux dire bzaf حوايج في la pâtisserie, tu développes ta propre marque etc. Ça te donne des opportunités surtout ça te motive دير حوايج كبار, c'est pas une routine. كل يوم عندك حاجة جديدة. اي هذيك لا بيريود اسكو لي بارون تاعك شجعوك اسكو كانوا لي بارون تاعك هذوك اللي حابين زعما تولي ميدسان افوكا ولا جوج صادير بين لو باركور اللي لازم ديرو ولا فريمون شجعوك في الباركور بروفيسيونيل تاعك دونك تولي شيف باتيسير نو ما كانش ما عنديش لي بارون اللي يقول لك لازم تولي طبيب ولا انجينيور ولا سيتي با دو تو سا سي فري ما كانوش ils auraient imaginé un autre métier que la pâtisserie. Okay. Parce que, comme je l'ai dit, la pâtisserie, c'était pas... Mais comment ça s'est passé? Les pâtissiers? Pas du tout. Ouais. Il faut que je choisisse une filière. Ouais. Là, je me trouve au lycée. Ouais. J'ai dit, oui, je vais la mécanique. Tu finis 9 ans ma vie. Ou je vais la plomberie, je vais rien de la pâtisserie. C'est sucré, c'est trallat. Je m'imaginais là-dedans. Alors j'ai jamais fait de gâteau.
جامي طيب والو جامي قبل جامي جامي طيبت واه جامي ما تجيش تحكي لنا هذيك زعما تاع كنت صغير و لا لا premier ماما gâteau في بلا لا بلا cuisine. بلا لا ما كانش منها اللي نحكيوها لا كونت يفو لا لا سي با فغي ماما كانت طيب الجاتو في الدار سي فغي كنت نشوفها سيتي بو سيتي سكو تو بصح ما كنتش نعاونها ولا نخدم معاها اي بوتي كلان داي ناصر ولا لوزا اللي هما سي ان ديو ما شاء الله جامغي تالمون فيغ سا جو تروف سا ناصر اللي هو لو فيس تاع لوزا واه سي واو اكستراوردينير qu'est-ce qu'on disait déjà اسمح لي دونك فوالا ما كانوش ايطوني دونك نقدروا نقولوا بلي طون انكوراجي non ils m'ont encouragé والله ils m'ont encouragé bien sûr et surtout après quand je me suis développé وبديت ندير الحوايج وكلش bien sûr que celui et justement كيفاش tu t'es développé c'est-à-dire après ما ديت لو ديبلوم تاعك كملت خلاص شوف سيتي كوا ليطاب اللي من بعد l'étape انا كنت باغي نعيش في دبي اوكي depuis toujours هكا كنت هكا بغيت نعيش في دبي علاش je me disais que les opportunités là-bas كاينه بزاف la sécurité c'est assez safe هذوك c'était pas l'influence بالك تاع les influenceurs en France اللي كانوا يروحوا يعيشوا تماك ويوروا une certaine ville تماك في les réseaux 100% اوكي jamais رحت لدبي ça veut dire je me fiais واش يقولوا الناس ouais les buildings je me disais que في الدومين تاع لا باتيسي تقدر tu développes dans des projets اللي ما كانش les limites فهمت parce que نعرف في الخليج c'est sans limite du coup c'est ça qui m'a attiré un petit peu وثاني je me suis développé en terminale avant de passer le bac درنا un stage في l'Écosse Édimbourg درت stage تاع شهر في شيراتون c'est la première fois نخدم en stage à l'étranger اوكي فهمت et العيشه في الخارج ça m'a vraiment plu عجبتني بزاف سي والله هذاك لو موا في ليكوس لو موا هذا في ليكوس اللي خرجت بدل من لك حياتك. فرنسا كي خرجت من فرنسا سي با ليكوس ان لوي ميم كي خرجت من فرنسا جيت هو لازم بغيت نعيش ايور اي سا كونفيرمي لو فاب اللي كنت باغي نروح لدبي اوكي ومن بعد كي لحقت خرجت من الدبلوم تاعي رحت عشت في مانشستر عشت عام في مانشستر ابخي في مانشستر بداو يهضروا فيا les journaux etc le maire تاع الولايه تاع سانت-إتيان ديال مانشستر on a fait une interview ensemble et ça a fait beaucoup parler وعيط لي un grand chef في باريس اسمه تيري ماركس جابني لباريس عنده et قاعد خدمت مع تيري ماركس اوكي ça a été le tremplin تاع حياتي وي تيري ماركس tremplin تاع حياتي بدل لك حياتك بدل لي حياتي وي سي فري باسكو لا دخلت في المدرسه تاع الصح ça veut dire تخدم وتبلع ما كانش الضحك ما كان والو خدمه برك خدمه وانا جافي 19 ans كي دخلت عنده كنت لو بلو جون شيف باتيسي تاع باري وكنت عربي سا تاع دو فران مانيش في لا فيكتيميزاسيون كاع وي ما ندخلوش في هذاك ما نقدرش با دو تو لا مو سي ان فورس اسكو كان لازم عليك دير بلوس ديفور بيان سور اوكي هذه باينه بصح سا في بارتي دو جو جو في بلوس ديفور حتى نلحق لو بوين اللي انا فوق كاع الناس سيجير جافي ان بريغاد عند تيري ماركس دو بزاف العباد وكبار مني اي لا كاراباس اللي كان عندي نكون تري ميشون معاهم الوغ سي با دو تو ما ناتور فغي ناس ملاحنا يقول لك الكونترير في الخدمه قبيح في الخدمه كلب ماشي قبيح فهمت ماشي في لا باتيسري في l'organisation exactement surtout في باري parce que c'est Paris c'est le centre du monde à la gastronomie française فهمت c'est là-bas que tout se passe les grands chefs في العالم راهم في عقبوا في باري ça veut dire la carapace ou le rôle اللي كنت نلعب فيه c'est واحد واعر اللي لازم تسمع له et tu le respectes فهمت باسكو جافي 19 كنت عربي بصح تيري ماركس عجباتو العفسه هذه مي واش جوستومون واش الحاجه اللي خلات تيري ماركس يخيرك انت يا مهدي اي با اون اوت بيرسون مهدي 19 راك تقول انت عربي ماشي انا وي دونك سي بلو كومبليكي واش الحاجه اللي خلاته يخيرك لان دي سول شيف اللي خيرني على ديال خدمتي ما شافش منين جيت واش درت ما درتش ما والو قال لي هذا يخدم نجيبو عندي قسما بالله ça a été la plus belle expérience تاع حياتي il m'a formé كنت نروح للدار نبكي باسكو سيتي تري تري دور كي نعيط على الناس وانا مانيش انسان اللي نعيط على الناس سيتي تري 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 دور
ça m'a énormément formé parce que tu apprends la discipline. كي شغل يربيك في الخدمه. سيريو واه Exactement. اي شحال صا ديوري هاد ليكسبيريونس؟ عامين واه عامين. بصح انا الغيف تاعي بغيت نروح لدبي. واه جامي خليته الغيف. مازال الغيف تاعك دبي عندي انا دبي. اوبجيكتيف بغيت نروح ليه. رحت للبيرو تاعو قلت له تيري ماركس بغيت نقول لك حاجه نموت عليك. نموت على الخدمه معاك بصح بغيت نروح. لا فراز اللي قالها لي vis tes rêves et le jour où tu as besoin de moi tu m'appelles. واه شكون اللي يقولها لك هذه؟ شكون؟ تيري ماركس. Thierry Marx. Je te jure, et c'était wallah vraiment, ça m'a touché parce que je me suis dit, أنا فيهم واحد يجي يخدم عندي كنت كي يجي يخدم نعلم له الحوايج وما بغيتش يروح باسكو جو مو سون كي شغل عاونته وراح وخلاني وراح يدير حوايج دو سون كوتي فهمت بصح لا فراز هذه سي ان غراند فراز بوكو دو ميساج ديغيغ اللي هي ما نحكمش فيك تا دي ريف تا دي اوبجيكتيف ديرهم يجي نهار و سا سباس با بيان ولا كش ما تحق عيط لي سي اكستراوردينير. مي قبل ما نحكوا على ليطاب تاع دبي جو سي ميم با اذا ابري سيتي دبي ولا لا مي كي كنت عند تيري ماركس واش كنت حاكم ان بروجي اسكو كنت حاكم اون باتيسري سي كوا؟ J'étais chef pâtissier de sa boutique. Ok. Hein. في باري. Dans le 8e arrondissement de Paris, à côté des Champs-Élysées, Ah ouais. à côté du palais d'Emmanuel Macron. C'était une شكون كان fierté. يجوك؟ الناس معروفين. Bernard Cazeneuve, اوكي. Premier ministre de François Hollande. La mère du 8e. كنت ندير الجاتو لرشيدة داتي. اه وي. تاع بنتها. وي شفت اون فوتو تاع مع رشيدة داتي في Oui, on في s'entend bien, on s'entend bien. اسكو ان مومون كنت هكا في لابوتيك دخلت اون بيرسون دخلت كي دخلت ما كنتش نستناها حتى حاجه تخلعني حبيبي. تكون واش تكون والله تكون واش تكون اللي عجبتني بزاف. شوف لي مينيستر هذوك عادي يجيو ياكلوا اكسيتيرا اون ديسكوت جي با دو بروبليم. حوريه لي زوفير كي دخلت اوكي وي سي لا بروميير فوا جو فوي حوريه لي زوفير. وي شوف رانا في الويتيام ارونديسمون دو باري 8 الله الله لي جون اللي يجيو ليها الكلاب هذاك البتي شيان لابسين وكلش لابسين خير مني كنت الكلاب تاعهم اقسم بالله تشوف الكلاب يمشيو تك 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 تدخل حوريه لي زوفير ديك يلا طيب كيما شفتها لا فيديو تاعها فوق كوكوطه هكا باش تعاود هذاك لا تخدع عباك دخلت عباك سيتي ان مومون ما شاء الله كانت تروح تحت الطابله وتعيط في الحانوت ودير الحاله ايزون لي جون اون ادور ايزون جامي في سا جامي في سا هي ما كنتش حابه لها باللي انت مهدي ما كنتش ما تعرفك سي اون ديفيز رونكونتري لا بوتيك قلت لها روحي اكسيتيرا اون سي رونكونتري في لا بوتيك اللي كنت خدام فيها جات دير سكاتش لتماك دارت سكاتش لون دي بلو بيل رونكونتر كو جي اي دوك نعاودو نولوا لا سويت تاع الباركور تاعك كنت قلت لتيري ماركس راني حاب نروح لدبي قال لك روح ريبوند عليك لا ما كنتش نسمع هذيك لا ريبونس قال لي فيتي ريف اكسيتيرا قال لي انا قلت له بغيت نروح بصح عاوني كيفاش ندير فهمت جافي با دوبجو دو تيري ماركس ماشي كارل ماركس انا قلت له عاوني عندي الشوك تاع الهندي قال لي زنور هاوليك واش جاب مهدي بواطا تاع الهندي كرموس نصارى اقسم بالله جادور اسمع قلت له فد عاوني كيفاش نروح لدبي قال لي شوف عندي كاين بوتيك باريزيان اللي رايحه تحل في قطر اوكي قلت له راني غير نقرب دزني الخليج وبعد ندبر راسي بعثني لقطر جيت travailler pour le café Pushkin une grande ancienne française russe et française maintenant qui est à Paris une expérience ما شاء الله لقيت روحي في قطر سيتي عباك شكون اللي جا الاوبنينغ جوني ديب اقسم بالله اللي كنت نشوف في شارلي لا شوكولاتري هذا شوكاني عباك على شو انا جو regarde beaucoup شارلي لا شوكولاتري tu vois les films qu'il a fait Alice au pays des merveilles tu vois le personnage que ça c'est des acteurs les chapeaux كاملين سنان هابطين شفته en face ليا j'ai dit ah ouais c'est quelqu'un ah ouais les américains في عالم اخر جوني ديب كان قدامي تلاقيت بجوني ديب لي مساكراتو امبر هاد جو te jure اسمع كان جوني ديب كاين ميلان فارمر اوكي
من انفيرمير ما كنتش نعرف الله غالب. اي دافيد بيكهام. اوكي وي. حتى بيكام تلاقيت به. وي بيكهام تلاقيت به. اي سيتي ان بيل اكسبيريونس. حلينا في الكافي بوشكين. اي ان فيت كي دخلت الكافي بوشكين الحانوت كان في الجاليري لافايت في وسط في وسط الجاليري لافايت سوبليم. الا حسيت بلي سي اكزاكتومون لوبجيكتيف اللي كان عندي في راسي اللي كنت نيماجيني دبي لقيتو قدام في قطر. في قطر. واه لا كلاس لا كليم برا لكن من برا العود حنا عندنا غير لاكلي بالداخل. ولكن بداخل العود تشمو دو بارتو. عبالك اون بيورتي. كلشي كلاس في قطر. سيتي مومون صغير وين نساك في لو غيف تاعك اللي كان هو دبي نسيتو رابيدمون. نسيتو خلاص راني في قطر خلاص. اي جي والله سبارت زوملا جي réalisé tous mes rêves. Quel sera le prochain rêve? والله parce que je te dis depuis le lycée l'objectif c'est نروح لدبي. Peu importe les étapes qu'il y a entre. لحقت القطر جيت خلاص. C'est extraordinaire واش راني عايش. Extraordinaire واش راني عايش. Et après tu fais des rencontres. Je suis quelqu'un de très sociable. تعرف الناس etc. On te fait rencontrer des gens. J'ai rencontré mon associé qatari. اوكي تلاقيت مع تماك شريك. J'ai un ami en commun qui m'a présenté mon associé qatari. والله je rencontre des gens. ربي اللي يسهلني ودعوة الوالدين. Attention. C'est super important parce que أنا ندير غير في الخير في حياتي. Vraiment. عندنا لي ديفو كاع بصح ندير بزاف الخير يا ربي يمد لي 10 fois بلوس. اقسم بالله ونحسها لي رونكونت كو جو في سي با باغ هازار و كاينين ناس ملاح فغي ناس ملاح لي مون énormément apporté والله. et j'en serai jamais reconnaissant. et chaque personne في الباركور تاعي ما apporté quelque chose. chaque personne من البروف تاع الليسي من الماما من البروف تاع الليسي ومشي jusqu'à قطر jusqu'à راني معاك تيغي مارس ومن بعد دوكا لاسوسي. دونك لحقت القطر لقيت تلاقيت بهاد لاسوسي. اي سا سيف واش تفهمتوا واش كيتو واش ديسيديتو ديروا. خلاص قال لي شفتو تخدمتك واش راك دير في السوشيال ميديا باسكو كنت بديت في لي ريزو مي ما كانش عندهم امباكت كبير با دو تو. اوكي شاف خدمتي تو الى دي سي ان بون ايدي. هو عنده مول في قطر. اوكي وي تلاقيت مع واحد عنده مول ديريكت راح نحوس على لا سورس تاع الدراهم ولا نو. اي ان بليس tu sais au-delà de ça انسان هذا عنده دراهم une grande personnalité. عنده دراهم باينه بصح سي une grande personnalité اللي هو عنده العقليه فرنسيه. اوكي صافي كنا نهضروا غير بالفرنسي ديال لي غراند ايكول فرانسيز. اي دوك كان على بالو انت منين جيت على بالو كاع اكزاكتومون فاهم لونفيرونمون اللي جيت منه لا فيزيون با كو لا لونغ اكزاكتومون العقليه. صافي تربى في المدرسه فرنسيه. صافي اون لي ميم كود. فهمت عليا. اوكي غير في البيزنس ماناش كيف انت اللي تعرف انا ما نعرف والو. لا اسمو ولا انت اللي تقول لي واش راني ندير. الحاجه اللي عجبتني فيه قال لي ما تدخلش في لا فينانس وفي الماناجمنت كلش وانا ما ندخلش في الكاطو. اوكي دونك كل واحد الدومين تاعو سيباريتو من الديبي وزافي سيباري اكزاكتومون. سي لا بلوس سي فور تو سي دي فراز سي واو ما تدخلش فيا ما ندخل فيك. اوكي اكستراوردينير. دونك وما عندهمش الوقت. سيتي سهله عليك دونك تبدا هذا لو بروجي. سهله هضرنا نهار كملنا اللوندمان كونطرا. واش ديسيديتو في الكونطرا. دونك سي كوا لو بروجي اللي كنتو حابين تبداوه. انفستير هو il investit dans la pâtisserie وانا نجيب خدمتي. اوكي حلينا في قطر une boutique magnifique. واش سميتوها؟ بلانش. داكور فهمنا متابعين الكرام. alors بلانش a été créé au Qatar. اوكي نقول لك حاجه نزيم قسما بالله بلانش كتبناها بيدينا. اوكي مهدي الحاج مبارك اللي دار بلانش باتيسري. peu importe واش صرا بعد بلانش باتيسري خرجت مني. فهمت. on l'a créé au Qatar. جبنا بيونا جبنا ميركود. نشوف كيف جبتو بيونا ميركود. والله très très belle ouverture. et pour des raisons personnelles on a dû fermer. et شحال ça a duré? Ça a duré عام. Donc là on est en train d'ouvrir un nouveau projet dans un mall à Doha, un autre mall. OK. Donc عام donc créé Blanche, c'était une expérience مليحة. Extraordinaire. Ouais. Tu sais au moment où on a décidé نحلو كيف
On a mis 1 an avant d'ouvrir. في العام هذا j'ai fait beaucoup de consulting. رحت السعودية، بحرين، كويت، أبو ظبي، دبي، درت الخارج كاع. Et j'ai énormément accompagné les entreprises يحلوا البيزنس تاعهم. Et en parallèle كنت نوجد بلانش باتيسري في قطر. Et c'était extraordinaire. والله c'était extraordinaire. هذاك الوقت دوك قعدت دوك كملت عام في قطر سي صريح عام في قطر لا 5 سنين في قطر. 5 سنين في قطر وي. هذاك الوقت ما كنتش كامل سامع بالجزائر تما شغل ابار اسمك ولقبك مهدي حاج مبارك ما كنتش سامع بالجزائر. كنت مازال ما جيتش للجزائر كنت تجي قلت لي في لي فاكونس بس مع لي بارون تاعك مي ما كنت مازال ما حطيتش رجلك في الجي جامي وي jamais جالي un producteur اوكي qui m'a contacté. صح C'est une belle histoire والله c'est une très belle histoire مع البرودكتور فؤاد. كان فاكانس في جيجل. انا كان عندي ميسيون. رحت نشوف ما كوبين سهيله في لا روزا في وهران. اوكي عندها لا روزا لا باتيسري كلان دو يا très belle pâtisserie une très belle personne. كنت معاهم فؤاد كان في فاكانس في جيجل. Il m'a envoyé un message, il m'a dit j'ai un concept du meilleur pâtissier Fedzaïr, on va le lancer prochainement et tu pourrais correspondre au jury qu'on recherche. Tu sais, Wallah Nazim, je reçois des centaines et des centaines de messages par jour. كل يوم. طحت في message تاعو. تكيت. J'ai répondu on peut se rencontrer. جيت لألجيك جا لألجي. On s'est assis, on a dîné ensemble, super bien passé. Une personne, machallah, très gentille, qui m'a énormément conseillé, etc. Mais il m'a dit, الحاجة الأولى, est-ce que tu as de l'arabiya? اوكي أنا ولا شيء. ماما برايجية. أبا كاين بزاف اللي كانوا يقولوا كيما انت نذوقوا سي لا مارك دو فابريك. نذوقوا دير لنا لي كاسكاد نذوقوا هيا نذوقوا يشوفوا على بالك نروح في الطريق يقولوا هيا نذوقوها هنا. جو te jure que c'est vrai et c'est extraordinaire. On a marqué le truc et ce qui est bien c'est قال لي est-ce que تهضر العربيه. حنا في الدار ابي يهضر الفرنسي et ma mère ملي كنا صغار تهضر معنا بالعربيه et nous on lui répond en français. Donc c'est une grande force, très fier de ça. Et du coup, Sarsani قال لي est-ce que tu as de l'arabiya? Il a dit t'es jeune, تخدم la pâtisserie, tu as fait plusieurs choses في حياتك, c'est top. On se lance. Ça a été une rencontre extraordinaire. انت ما كنتش تسنى بلك ان جور دير ايميسيون لو ميور باتيسيي بالك فيرسيون الجيريان هنا ما كانش كاع في بالك لوديو فيزوال دومين تاع Je savais que j'allais faire une émission un jour. Ah ok, ouais. كنت حاب دير émission في la télé. pas نحب. كنت عارف j'allais apporter quelque chose نديرها ماشي في الجزائر بصح je savais que j'allais faire de l'audiovisuel. بصح كي جا لي فؤاد il m'a changé. Il t'a convaincu. Il m'a convaincu et changé ma vie dans le sens où déjà il m'a appris beaucoup de choses et en plus de ça il m'a poussé à une vitesse في l'audiovisuel. فهمت. et surtout في الجزائر il t'a propulsé. Il m'a propulsé. كانوا يتبعوني الناس بصح la télévision du coup c'est autre chose, c'est plus grand et moi c'était tellement une fierté d'être dans le meilleur pâtissier في الجزائر في الحمام. Tu te rends compte le cadre. Mais jardin d'essai مقام شاهد الجي تبان. C'est extraordinaire. Les conditions, le tournage d'un professionnalisme. Un professionnalisme, تحس روحك في Place Vendôme في Paris. Extraordinaire. Tout est carré, l'équipe, machallah. Chaque personne fait le tournage, chaque personne. نبداو من toutes les personnes aux petits soins professionnels يعرفوا يهضروا, ils t'accompagnent dans les choses. كنت تبارطاجي تانيك اي سا سفوي تانيك كنت فرحان هذاك الوقت كنا نشوفوا لي كوليس اترافير لي ستوري تاعك في لي ريزو سوسيو لعنا مع مهدي داس والتمر السلام عليكم ويقولوا مرحبا وعليكم السلام. C'était extraordinaire والله غير vraiment. La plus belle émission que j'aurais pu voir en Algérie, c'est حلو, les familles ils adorent. عباك نخرج في الطريق تقول انا جوني ديب يموتوا لي الناس, je les adore والله ça fait plaisir بزاف. C'est extraordinaire, les mamans et tout. Tu sais, il y a un rapport. Tu sais ce qui a marché?
La Louza ou un an. Ok. Allège. Parce que la Louza, j'ai l'âge de son fils. Ouais. Tu vois, même plus petit que son fils. C'est ma maman, je lui fais des câlins. J'ai une vraie relation. Où il y a Ouais. Mahdi, la cerise sur le gâteau. Ouais. Mahdi, يدخل في الموضوع direct. Les invités. Les invités extraordinaires. مرقوت اللي تجي تقول لك السلام عليكم لي باتيسيي، والاخرى تلبس لك الكراكو، الاخرى تاع فرنسا تهضر لك بالعربيه، الاخرى يقول لك هيا نضوغو. سي اكستراordinaire والله غير سي اون سالاد اللي فؤاد دارها ما شاء الله ما شاء الله. Et je pense qu'il a énormément apporté في l'audiovisuel في الجزائر. Ouais. Moi je pense qu'il a révolutionné des choses في الجزائر. Et du coup, c'est Faut que tu regarderas ça bien sûr. c'est la troisième saison. كملنا la troisième saison. كملتوا la troisième Oui. saison. Donc, شو هي la saison اللي عجبتك le plus؟ كامل. نعطيني وحدة. Ça dépend les sens parce que Ouais. on est d'accord que la troisième saison c'est la انت meilleure. بالاكسبيريونس تاعك Donc, انت. enfin, la troisième saison, c'est la meilleure parce qu'il y a eu l'évolution à chaque fois. Enfin, l'évolution fait la Qualité de la prod. qualité. Ouais. Mais là, je peux pas me permettre de dire ça parce que Malabali, c'est pas mon domaine la production. Ouais. Mais ça, qualité de, on est plus à l'aise. كي نشوفوا الكونتوني تاعك في لي ريزو سوسيو خرجت هذيك العلاقه خرجت ديباسات ليميسيون. C'est extraordinaire. Ouais. C'est une vraie famille et merci pour ces moments. C'est juste c'est que du bonheur. Ounas, c'est une émission propre. ما كانش العيب ما كانش الهضره الزايده ما كانش التطياح ما كانش سي بروب سي سكري لي جون يضحكوا لي جون نضوغوا اون مانج اون ريغول نبكيو سي دي فريز ايموسيون اتونسيون سي دي فريز ايموسيون كنا نبكيو صح ما استناوش مازال ما نهضروش على اون كاتريام سيزون مازال. ماذا بيا bah je pense qu'il y a une quatrième saison inchallah. Ok, oui. Ouais. Je pense qu'il y aura une quatrième saison du meilleur pâtissier. Mais après, que je sois dans l'émission ou non, là, l'émission continue. Ouais. تكمل تحبها ليميسيون ميم لو كما لا نحبها bien sûr. Ouais. مهدي لالوزا Ouais. forever. Ouais. ما تنساونيش مهدي لالوزا attention. لي 3 سيزون هذوما تاع لو ميور باتيسيي اللي درتهم دونك بلوكاوك في الجزائر دونك خلاوك تجي ان بو بلوس وتريح بزاف في الجزائر مي هاد الحاجه خلاتك تانيك تفتح بلونش في الجزائر. في الجزائر دونك exactement. كيفاش جاتك ليدي انك تفتح بلونش وكيفاش Ben- كانت لا كرياسيون تاع هذا البروجي؟ Parce que en fait, je pense que c'est qui m'a goûté que c'est une salade de fruits. C'est كنت في قطر où je propose beaucoup de choses sur les réseaux sociaux où جيت في l'émission Le Meilleur Pâtissier. الناس يقولوا لك je veux goûter ces gâteaux, je veux goûter ces Ouais. gâteaux. والناس بغاو يشوفك في الصح. Ils se disent je veux rencontrer cette personne في la réalité فهمت. ما كانوش الناس يقولوا زعما كانوا يشوفوه هذا دونك شيف باتيسيي و à la tête d'une émission donc c'est-à-dire في l'animation en tant que jury في l'émission comment il peut se permettre يجوج هاد الناس ويقول الاخر دونك انا حابين ندوقوا فريمون واش يدير هو. Oui c'est ça. Ouais. شكون هذا؟ ندوقوا حنا تيدير. exactement. بصح j'ai énormément en plus كانوا يجيو في الحمام pendant le tournage des gens كانوا يجيو يجيو، بزاف جيبوا لي هيا نضوق وجيبوا لي لالوزه جيبوا لي مهدي tu vois. Hyper agréable. On a fait Blanche Pâtisserie في الجزائر. Pourquoi je pense que c'est une finalisation, la cerise sur le gâteau de après l'émission. فهمت؟ On a l'émission, il faut proposer Ouais. une boutique. Allah, la boutique, c'est Blanche Pâtisserie, je sais pas, bzaf. رحت لها شابه Sidi Yahya, شابه. un bel endroit lumineux, blanc, avec le concept qui m'a donné les personnalités. Non, ça faisait partie du parcours et c'est extraordinaire. Et je remercierai jamais assez la personne qui m'a accompagné pour ça. Et voilà, après je suis parti parce que j'ai eu d'autres opportunités, je suis allé voir d'autres horizons et me développer plus personnellement et continuer un petit peu à faire de belles choses. Mais Blanche... دونك ما واش Blanche, c'est Blanche Mahdi. ما Ouais. كانش منها فاهم صح ولا لا؟ tu vois واش خلاتك تحبس هذا لو بروجي؟ راك تقول برونش سي مهدي. Ça m'a énormément touché au début صراحة Ouais. parce que je reçois des messages tous les jours تاع les clients قسما Ouais. بالله أنا جيت على جالك surtout les gens تاع فرنسا بزاف كانوا يجيو من البرج من قسنطينة من السطيف من تيبازا toutes les villes تاع الجزائر جاو من toutes les villes de France et والله غير je te jure واحد النهار je m'en souviendrai toute ma vie جات لي مرأة قالت لي elle m'a fait un câlin بدات تبكي أنا في راسي كون نقول عشان هي تبكي Mais ça, tu sais, c'est plein d'émotions, c'est des gens vrais. Et j'ai vécu une expérience incroyable à Blanche. Et pourquoi j'ai quitté Blanche? Parce que, comme je te disais, j'avais besoin de quitter cet environnement Ouais.
pour me développer dans ma carrière personnelle parce que j'ai encore beaucoup de choses à faire. فهمت Inch'Allah ya Rabbi, j'ouvre une pâtisserie en France, je vais réouvrir في الجزائر وحدي et tout est bien et blanche, ça reste blanche, مازالت حلا et tout se passe bien, la vie est belle, aimons-nous. غير الحب والله غير الحب. الو مي راك هنا في الجي، انا حبيت نسقسيك هاد لا حبيبي، كيستيون. bien sûr. راك هنا في الجي، اسكو كتروح البلونش؟ اسكو كتفيزيتي بلونش؟ السمانه اللي فاتت جيت سي الالجي. طون بيبي ياك سي مون بيبي قلت لك بلاش كتبتو بيدي، بلاش كتبتو بيدي. علاش ما طاحش تشوف وليدك؟ نشوفها كنت لا سمانه اللي انا خليت في البيرشوار. شفت وين جاي البيرشوار؟ لازق. شفتها من طاقه هكذا قلت بلاش. كنت نرقد داري كانت ثم جو dormais je mangeais نوض بلانش نرقد بلانش. donc c'est beaucoup de nostalgie فهمت. بصح il fallait que je parte parce que j'avais d'autres opportunités فقط. بدل السوجي. non mais vive blanche والله vive blanche. et là j'ai un nouveau projet qui arrive. mais tu boycottes pas blanche? jamais. là ça fait partie de mon histoire. est-ce que ماذا بك que blanche الجي تغلق ولا تكمل؟ jamais تكمل. c'est une fierté pour moi. تكمل avec n'importe qui. blanche راهي في الجزائر مهدي اللي جابها. مي فوالا فيك جبتها نتايا جبت بلونش، علاش ما تحبش تدخل بزاف لي ديتاي؟ ناسين خويا. علاش ما تحبسهاش فيك خلاص ما؟ non parce que j'ai voulu faire une autre marque. OK, j'ai voulu faire une autre marque internationale. J'ai créé un nouveau monde qui s'appelle Ambre pâtisserie. Amber parce que j'ai trop parlé de blanche. خلينا ندير لا بوبليسيتي على الامبر باش ندير واحد كم زيرين. شفت باسكو شفت في كي ندخلوا الانستا تاعك ندخلوا نشوفوا لابيو عنبر فوالا عنبر باي مهدي. كي ندخلوا نلقاو كومين سون سانت إتيان في فرنسا. alors راح تعاود تولي لي سورس. لي سورس راح شفت لو مير تاع سانت إتيان. اوكي قلت له اخويا يا خويا عنبر حبيبي عنبر الحاله راني وليت ديرو لو طابي روج. اقسم بالله غير سي une fierté. دخلت en France tu peux pas imaginer quelle fierté que j'avais. دخلت في البيرو تاع المير قلت له حبيبي بغيت نحل في سانت إتيان مد لي احسن بلاصه في سانت إتيان. il a été très sympa. il m'a ouvert les portes, il m'a accompagné. وعندي l'adjoint du maire اسمها سيام لابيش, big up à toi. سيام لابيش qui m'a beaucoup accompagné. J'ouvre sur la place Jean Jaurès, قدام la mairie, قدام la préfecture, le centre-ville de Saint-Étienne, avec un laboratoire. Nazim, masha'Allah. Un laboratoire avec toutes les machines et dernière génération. Et là, c'est le projet de ça. Blanche كنت مع واحد et on était ensemble dans le projet. Là راني وحدي et c'est je suis tellement heureux parce que نقدر ندير واش نحب لي في راسي نديرو. Et j'ai déjà commencé les tournages, j'ai créé mon studio tournage. شفنا. Et ben هذيك حسبت لي بلي مازالك تورني في لا بلانش الجي. C'est un décor que j'ai fait que j'adore et je voulais refaire ça parce que ça fait partie du concept. Et là j'ai invité des très grandes personnalités. Mais est-ce que par exemple زعما نقولوا فيك راك هنا في الجي وكاين زعما دي بيرسون حابين يتورنيو معاك دي ديو باتيسري بزاف ما تروحش البلانش الجي في الجزائر والله كل يوم j'aimerais bien ça ما نقدرش. Non, je peux pas. Mais j'aimerais bien, parce qu'il y en a beaucoup qui me demandent, attention. Parce que ce concept, c'est devenu maintenant, Homa et Julia, est-ce qu'on peut tourner, etc. Avec grand plaisir. Mais c'est une fierté pour moi de vous recevoir. Mais qui veut trahir les personnes? Par exemple, les personnes qui jouent avec. Je veux quand même une personne qui est quand même assez clean ou l'imandage une mauvaise réputation. Je veux pas être attaché à une image de machimliha. Mais j'ai de très belles personnes. Wallah, très belles personnes. Ou, mashallah, alayhom, gars, nasimla. Très bien. Et وقتاش يفتح le projet هذا؟ Septembre. OK. Je suis très fier parce que Amber, c'est un mélange entre le Moyen-Orient ou l'Occident. C'est tu vois الريحه تاع العنبر في الحانوت ولا كولور عنبر لي ماربر etc. c'est un chic ونحس روحي في قطر اكسترا اوردينير. ربي يسهل لي. قول امين لازم امين. الوغ بهدي طولها شوف قصرنا بزاف على لي بروجي تاعك. مي سي انتريسون باسكو ça reste dans le business. Ça reste dans le business et au-delà de ça j'avais jamais raconté tout ça. oui franchement j'avais jamais raconté. انا حبيت نسقسيك حبيت نديكوفري ان بو الرابور تاعك مع دراهم. Donc première question, est-ce que pour toi دراهم يكريو ولا يجيبوا البونور؟ باش تقول لي ماما دراهم يحلوا لك الطريق في البحر.
اسكو الدراهم ديال البناء Ouais. وي بيان Ouais. سور بلا دراهم ما دير والو دونك سي كومبليكي بلا دراهم باينه تكون سعيد. ما نهضرش على لي شوز اكسترافاغونت و اكستراوردينير في الحياه الماكله طبيب الدواء بالدراهم فهمت سي لا باز ما عندكش دراهم ما تداويش الدراهم سي كوا لوبجيكتيف ديغيغ هذوك شوف الدراهم؟ يا دو مهدي في الدراهم مم. مهدي بكري كنت avec je suis un grand dépensier très très بكري j'ai arrêté ça fait كي كنت في الجزائر Ouais. سي بور سا كي ديك خرجت من الجزائر كبرت Ouais. كنت في الجزائر كنت je gaspillais 1000 euros par semaine 1000 euros par semaine. والله غير 1000 euros par semaine 1000 euros قسما par بالله semaine. والحمد لله كان عندي الماناجر تاعي كان يقول لي مهبلت انت 1000 euros par semaine Donc 4000 euros par mois. 4000 euros في الجزائر نهضروا في الجزائر بزاف نو ماشي غير بزاف. بزاف وقسما بالله سي لا فيريتي الماناجر تاعي كان يقول لي راك هبلت راك وليت مهبول Ouais. باش je me rendais pas compte en fait j'avais une valeur j'avais une relation مع الدراهم mais il y avait pas de relation يدخلوا من يخرجوا من j'ai aucun problème et je veux que كي بغيت حاجه لازم نشريها الضك عباك 4000 euros كي دير بالشونج طو تشونج هكا C'est énorme, c'est énorme, سي c'est énorme. 100 مليون. j'ai honte دونك كنت تصرف 100 مليون في شهر. وقسما بالله ما نكذب عليك الماناجر تاعك يقول لك الماناجر تاعي اللي كان يقول لك وي فاش كانوا يروحوا 100 مليون؟ dans n'importe quoi مي لو كان زعما نقولوا تحسب بورسون باسكو سيتي ان اون فيت هو سيتي ان كويز. لو كان عندك 100 مليون انت كنت تصرف ديجا 100 مليون في شهر. والله ما نكذب عليك نازم je te jure و attention c'est pas une fierté راني حشمان من cette période j'ai perdu mais énormément d'argent Ouais. énormément عارف كنت j'étais dans une bulle في الجزائر اللي ما تمنش عقلك C'était quelle époque? C'était les premiers temps تاعك في Alger ولا كحلينا بلانش اوكي كحلينا بلانش كنت فاش يروحوا عباك ما قدرتش نيماجيني 100 مليون فاش يروحوا فاش باي يروحوا با كنت جو سي با نشري n'importe quoi حوايج حوايج نطلع في غاردن اسمه غاردن سيتي واه نطلع في غاردن سيتي والدار مع مراقش راح تشوف في قطر الدار tu peux pas imaginer il y a des chemises j'en ai 10 les mêmes 10 les mêmes chemises تهبلت ما بغيتش نغسلها نشري واحده جديده j'étais vraiment dans un والله بلا متكبر attention c'est pas du tout une fierté نعرفكم تجيو ليا متكبر وعنده الدراهم ما عندي والو اسمع c'est pas une fierté du tout et c'est très très important de faire attention à son budget parce que quand je me suis rendu compte parce que je me voyais pas قعدت de loin كنت نشوف مهدي اللي كان يسبند الدراهم je dis mais c'est pas possible c'est pas possible مهدي لو كان زعما نقولوا عندك كامل الدراهم اللي تسحقهم خلاص لحقت النيفو تاع الدراهم اللي كنت تحوس عليهم في حياتك كيفاش راح تكون لا جورني تاعك؟ نعاود لي زيرو تاع الباسي. Non, tu veux que je te dise la vérité? Tu sais pourquoi je suis en Algérie aujourd'hui? Ouais. Parce que non, je vais à l'orphelinat à Sétif. راك تتجرح وتداوي انت هذاك. باينه. راك تتجرح واللي جرح ما يداويش. لازم. Je te jure que je suis en Algérie parce que je vais à l'orphelinat à Sétif. Je travaille avec Mélanie Diams. Je travaille en quelque sorte, je représente les orphelinats d'Algérie de l'association de Mélanie Diams. Un grand salam à Mélanie d'ailleurs pour tout ce qu'elle fait. تعرف ديامز؟ Diams, on peut faire une petite parenthèse sur Diams. Sur Mélanie, je me permets pas de l'appeler Diams aujourd'hui. Ouais. Je fais une parenthèse sur Mélanie. Ouais. Zadet Gawriya, la dépression, Rana. À célébrité. Mais je suis la célébrité. Ouais. Des millions et des millions de personnes étaient بقوا فيها. يعبدوا فيها. Avec شو يعبدوا فيها معمرة دراهم. Elle se sentait vide داخل. دخلت الإسلام. تزوجت مع واحد ما شاء الله أخينا. كانت عايشة في مدينة في بلاد المسلمين. وانت زايد مسلم. On va pas rentrer dans ce sujet-là, mais وكي شفتها لا بروميير فوا قسما بالله ماما بالجلباب ثاني شفتها في الانستغرام. Déjà on se reconnaissait, je me reconnaissais un petit peu
dans cette comment je pourrais dire Mama Bljilba, ça veut dire la fille le Mélanie profil, ouais. le profil exactement et quand je l'ai rencontré dit لي الحانوتي في قطر مع راجلها ما شاء الله عليه et tu sais ce que c'est une lumière sur le visage ماشي تمسخير والله Ouais. ما يتمسخير عبالك elle a une lumière sur son visage اللي تقول كيفاش ما تقدرش تامن ربي ما تجيش للجزائر هي نو لا لا non Je sais jamais pas, ouais. je pense pas extraordinaire et j'ai dit Brit نخدم معاها et le jour où elle m'a dit qu'elle du coup elle a une association Big Up Project elle a un orphelinat وقيلة في السنغال si je dis Ok. pas de bêtises et moi j'accompagne les orphelinats في الجزائر نروح l'orphelinat تاع الجزائر كيما درنا في précédemment في البرج Ouais. je prends la liste de ce qu'ils ont besoin vêtements médicaments jouets etc يمدوا لي البودجي نبعث لميلاني نقول لها j'ai besoin de ce budget pour l'orphelinat تبعث لي دراهم هذو نديهم للبرج يمدوا لي لي فاكتور نمد لهم دراهم نشوف لي جوي وكلش بعينيا نصورهم كنت نقعد مع الولاد يتامى سي واو مي سي اكستراوردينير مي tu dis mais c'est pas possible قول الحمد لله يا ربي واش راك عايش انت extraordinaire والله ce que je vis merci بزاف merci beaucoup Mélanie pour tout ce que tu fais et c'est une fierté de faire partie de tout ça quoi très bien ربي يوفقك مهدي نعاودوا نقولوا لا كيستيون قلت لك لو كان يكون عندك دراهم ومن بعد رحت لهذا لو سوجي تاع لورفلينا مي لو كان يكون عندك كامل دراهم تاع الدنيا كيفاش تكون لا جورني تاعك دوكا 2025 لا je te dis la vérité ouais شوف انا كي راني في قطر c'est un monde parallèle hein. ouais côté facilité côté luxe choses luxueuses donc t'as un train de vie اللي هو تنوض الصباح تاكل وترقد ما كانش tout en bien sûr développant les business que je fais jamais je نخلي le business par contre jamais حتى يكون دراهم فوق اللازم نسافر مع ماما العالم كاع هذاك تحب الفواياج oui bien sûr je veux voyager avec ma mère في العالم et mon père bien sûr et mettre bien ma famille et c'est tout aider les gens bzaf والله tu sais il y a des gens qui disent نعاون الناس et tout là je veux vraiment aider les gens par ça ce que je fais maintenant les ماهمش دراهمي c'est les dons des gens اللي نمدهم donc je suis super fier de très bien ربي كنت تحكي على واش راك لابس non ما لا ça c'est le backstage alors je t'explique si نقول شحال ساكوت كيحبسوني في شحال لا فالور لا زيدوا كيحكموني في الطريق ما نقدرش نقول لك ما تخافش هذا البودكاست حيت في بلي انا الخميس كون là c'est des bracelets Cartier c'est une marque que j'adore et d'ailleurs celui-ci c'est un Cartier عنده valeur تاع Cartier or rose avec des diamants OK et je suis super fier parce que c'est une collaboration que je fais avec une marque que je présente très prochainement en parallèle avec Ambre Pâtisserie. Donc c'est pour ça que je vous parle de ça. Manine Kabbal Mawalo, j'adore cette marque et c'est pour vous présenter bientôt cette شحال marque. لا valeur تاعها ما نقدرش نقول لك. نشوفوا وحدكم. C'était ce que je dépensais في Alger Non, c'est plus cher. C'est un peu plus cher. Non, c'est un peu plus cher. Mais c'est pas ça sert à rien ça wallah. C'est vraiment juste pour l'esthétique de mes vidéos. alors مهدي لو كان يروحوا لك كامل الدراهم تاع الدنيا خلاص تا بلو دارجون واش هي الحاجه اللي تقعد فيك tu sais que حتقعد فيك هذه الحاجه c'est-à-dire un comportement ولا حفصه في لا بيرسوناليتي تاعك اللي حتقعد ما تتبدلش فيك La bague elle a une valeur très spéciale pour moi. Je reviens sur ça. Ma te coupéage. Cette bague a une valeur très spéciale pour moi. C'est Cartier aussi. شكون مدها لك؟ ما نقدرش نقول لك. شريتها وحدي. كي كنت هنا في ألجي؟ لا. في قطر. شريتها في باري. OK. J'étais في باري. Donc elle a une valeur c'est pour ça que je la porte souvent. Tu sais il y a des choses wallah je vais dire quelque chose. Tu sais il y a des choses qui te donnent confiance en toi et qui créent des souvenirs. Donc ça fait partie des souvenirs. OK. Anyway, كنت نقول لك j'ai plus d'argent. T'as plus d'argent. واش هي الحفصه كاركتيرستيك فيك ماشي حتى la générosité حتى ما عنديش نمد. ما عندكش حتى ما عنديش نمد حتى ما عنديش نضحك نكون فرحان du moment qu'il y a la santé de ma famille ما عنديش مشكل و je me débrouille
اوكي لا جينيروزيتي هذه منين جاتك اسكو سي ماما من لا ماما تاعك اوكي تربينا في لا جينيروزيتي اوكي بيان سور. اسكو عندك حاجه حاجه غاليه بصح ما تتقاسش بالدراهم عندها اون فالور سونتيمونتال فيزيك ان فيزيك اوبجي با لا باغ لا باك اوكي لا، صافي تجي لا. نيمبورت كيل بيرسون تقول لك نشريها عليك ما تبيعها لهاش ما نبيعهاش. Ouais. La bague elle vaut je crois بالك 2000 ou 3000 euros اوكي et même si elle valait 1 euro, ça a une valeur très spéciale. Tu sais, des choses comme je te dis qui donnent confiance en toi et qui te poussent à faire des choses. اسكو بور توا الدراهم يسيباريو الناس ولا يقربوهم Là, c'est pareil. يسيباريو C'est une horreur. C'est une horreur. Horreur. صرات لك ديجا نو ولا شفتها moi كيما قلت لك ما عنديش لا فالور تاع الدراهم. ما كانش عندي لا فالور تاع الدراهم. شفتها بيان سور بزاف. انا ما كانش عندي لا فالور تاع الدراهم. ça veut dire j'ai pas du tout de valeur. كي كنت ديبونسي اسكو الناس كانوا يجوا لك بزاف باسكو فات تافي كانوا كنت تبان بلي عندك بزاف دراهم اسكو يجيوني بزاف على نو كي شافوك باغ زعما نقولوا في ليكزامبل الناس بزاف يتبعوا لي ريزو سوسيو يسون انفلونسي بار لي ريزو سوسيو دونك كانوا يشوفوا بلي تيتي لهنا في بلانشي تو كانوا قراب ليك باسكو يديزيك عنده بروجي يبوجي من عنده بروجي في قطر عنده بروجي ان فرنسا دونك من بعد كي شافوك ما وليتش في بلانش قالوا بالك طحت به بصح وليت فيدوز يا خويا. معبول انت وين طيح بيا يا غير ما نطيحش انا والله ما نطيح جامي نطيح نميل بالك لا je fais une pause ونولي jamais نطيح. معبول انت جي دو ليكسبيريونس جو سي واش راني ندير ça veut dire jamais نطيح. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون اسكو الناس كان يجيو لي على جال دراهم ولا على جال جو بونس بلوس على جال لا نوتوريتي. دراهم tu sais pas ce que j'ai réellement فهمت. tu t'imagines معليش بصح سي dans في راسك هذه mais je sais pas, je pourrais pas dire. اسكو كنت شايف روحك تنجح بلا لا نوتوريتي باسكو حكيت على لا نوتوريتي Oui, ouais bien sûr. c'est-à-dire بلا Malheureusement, non, heureusement, ça fait partie du lot, hein, la notoriété. Mais قبل زاير كنت بعد زاير نولي. ouais Ok, j'ai pas de ouais problème. اسكو كاين حاجه صرفت عليها دراهم كحوله ما تستاهلش هذوك دراهم نقول لك ديبونس فوتيل on est d'accord, ما كانش تابو, hein. ما كاش طاب ما كانش نتكبر pas du tout والله. Avec شو la chose futile. Écoute, je voyageais au passé. كنت نسافر غير في لا بيزنس كلاس القطريه 12000 يورو ولا جو سي بلو هذيك اللي فيها اون شامبر وترقد واحد شوف تاع قطر حبيبي سي نيكس اكستراوردينير. تحس روحك في اوتيل اللي كيفول في السوا قسما بالله oui. un luxe et j'avais honte والله j'avais honte. ماما كانت تقول لي بصح واش راك دير في البيزنس علاش بصح علاش هذا يا اخي الساعات مدلك لا ميم تشري رولكس ولا كازيو سي لا ميم بيزنس كلاس ايكونومي كلاس الحق الجزائر صح. Il y a des choses qui valent, c'est des investissements. Business class حبيت تقول طيش الدراهم في لا فنيتر 5000 يورو باش للجزائر 5000 يورو باش تروح لفرنسا. ouais Une horreur, je regrette, mais à un point, comme je t'ai dit, Khoya Nazim, hein, j'ai grandi et j'ai vraiment su mise la valeur des choses. Business class, mais plus jamais. Le jour où on est multimillionnaire, معليش. بصح business class, ça c'est la seule chose que كنت نطيش دراهم كلمة هبول. Est-ce que tu vois le premier salaire تاعك c'était شحال On parle sans tabou, ok. Le premier salaire TAI, c'était... le premier vrai salaire, c'était... c'était à Manchester. J'avais 18 ans et je gagnais, je crois, l'équivalent de plus de 3000 euros. 3000 euros. 3000 euros premier salaire 3000, j'avais 18 ans quand... أنا 25 ans quand tu as dirham, imagine à 18 ans. Quand tu m'as boule. 3000 euros, ouais, c'était énorme. Ouais. C'était énorme. Et est-ce que tu fais le plus gros salaire تاعك c'est pas un salaire, c'est des soit c'est des contrats publicitaires, soit c'est des missions parce que je faisais beaucoup de consulting. Et sinon des pourcentages des bénéfices. OK. C'était شحال Le plus gros? Ouais. Chouf, j'ai pris
T'es sûr qu'on peut dire ça, mais j'ai honte. نقدر نقولوا. De toute façon, j'ai plus طيشتهم دراهم هذوما. راه ما تجيوش ليا. Je vais te dire un contrat que j'ai pu faire publicitaire. Après, j'ai pas trop envie d'entrer dans les détails parce que c'est pas nécessaire. J'ai fait un contrat à 50 000 €. 50 000 €. C'est pas Et j'avais juste à poster des stories. Tu vois? C'est une marque que j'adore. Ok. Et surtout, tu sais, j'ai envie de te dire, là, c'est moi. Milliard ou 200. C'est ça, milliard ou 200. Ouais. C'est 1 milliard ou 200. Ouais, en dinars. Et c'est beaucoup. Tu peux acheter un appartement. On a taillé, on fait le business class. Là, je viens de minimiser en disant, je fais juste des stories là. Tu sais, c'est quoi les influenceurs qui sont c'est énormément mérité. La carrière تاعهم. Ouais. L'image qui reflète. Mais est-ce que c'était le contrat c'était en tant que influenceur ou la pâtissier? Mehdi pâtissier. C'est quoi? C'est l'influence tag les réseaux sociaux? Oui, bien sûr. Ok. Oui, bien sûr. Je vais pas dire la marque parce que c'est pas nécessaire. Non. Mais le truc, c'est que les gens ils pensent que c'est pas mérité. C'est énormément mérité. Ouais. Le travail que c'est les réseaux sociaux, c'est un bzaf. Faut pas croire que c'est juste un gars ou savon comme bonjour les amis. Hein. Ouais. Est-ce que tu pensais réellement mériter Zama le 50 000 € pour sûr que oui, كثار. Mais voilà, je méritais plus. Pas que les réseaux, حتشحال الحالة. لا je te dis la vérité. يغيقولنا sans tabou. Ouais, sans tabou. يخيولي يحبوني. ما يكرهونيش صح. J'ai dit la vérité. والله je dis la vérité. والله sans fil. قسما بالله. J'ai gagné beaucoup d'argent, j'ai perdu énormément d'argent. والله Nazim, j'ai perdu beaucoup d'argent qui m'a goûté comme j'avais aucune valeur de l'argent. Aucune valeur de l'argent. Et je suis super fier parce que je suis trop fier de ça. Wallah, je suis d'une fierté. Les kibert, 1 € à la belle ou chez moi, 1 centime à la belle ou chez moi, je gaspille plus. Plus du tout. Ouais. Plus. Je veux juste faire passer un message. Au fond, tout ce que je dis par rapport à l'argent et je donne les montants, etc., je veux passer un message. Je dis, j'ai perdu de l'argent. J'ai gagné de l'argent. J'ai perdu. Drahmi rohou yidjib. Et deuxièmement, faites très attention parce que على بالكم رايح يسرى demain. C'est comme ça qu'on dit ça. Ouais, tout à bien. On sait pas de quoi est fait demain. Ça veut dire والله il faut faire très attention à son budget au moindre centime. ناس حسادين. Est-ce que تخلي l'épargne نتاعك واش ندير؟ تخلي دراهم تخبي دراهم؟ وي دوكا. Ouais. بكري لا. Ouais. bien sûr. تخمم على l'avenir. Bien sûr, l'avenir, c'est important, c'est très très important. ما يخوفكش l'avenir, non? Est-ce que تخاف l'avenir? Non, كنت طحت. Ouais. طحت وليت. Non, j'ai pas peur. OK. شفت العجب. تعذبت انا في حياتي يا نادم والله تعذبت. Les gens ils savent pas. تعذبت عذاب الأكبر. Je te jure. Professionnellement. OK. Ah oui, تعذبت. Mais j'ai jamais rien montré. تقول تعذبت c'est quoi? C'était est-ce que ما كنتش قادر تخدم واش كنت حاب? Est-ce que c'était financièrement? Est-ce que c'était l'humain? الناس مع الناس. Je pense que c'est un peu l'humain. OK. C'est l'humain. Mais je suis toujours retombé sur mes deux jambes et je suis super fier de ça. Donc le message que je voulais faire passer, créer un budget avec votre argent, ne pas le gaspiller n'importe où. Il y a des choses très futiles où maintenant on ne sait pas de quoi est fait demain. Ok, en 2020, 2 questions rapidement pour 2025. Donc, est-ce qu'en 2025, tu te considères riche financièrement? Riche du cœur. Hein. Ouais. Ah, du cœur. Riche du cœur. Et est-ce qu'en 2025, Tanik, tu te considères influenceur ou là, chef pâtissier? Non, je suis chef pâtissier, mais... Influence sur les réseaux. J'influence quand même un petit peu, ouais. Okay. Bah, j'apporte quand même du bonheur aux gens, du divertissement. Je suis pas quelqu'un qui fait des pubs pour n'importe quoi. Il a mandilhash ana manoulihash للناس نعرف كيفاش نهضر. Je suis très poli, je suis bien éduqué, et je suis très content de ça. Très bien. Alors, حبيت ندير معك le premier quiz. تفضل. Donc, je sais pas. شغل 10 ملاير je pense pas يكفيو مهدي على لي شيفر اللي كان يخرجهم لنا. دونك نبدلوا. دونك لو كان عندك
10 ملاير دونك سي 50 000 euros, on a dit. Non. Non, non, c'est- milliard, c'est milliard et quelques, c'est 50 50 000. 000. Donc, on loue 500 000 euros. Ok. Donc, il joue 500 000 euros. Donc. Donc, كيطيحوا مسما. ايوه. يطيحوا عندك مهدي وشنو لو بروميير بروجي اللي ديرو؟ نشري دار الماما. لا نشري دار الماما. Non, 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 بعد نروحوا في un autre Professionnel? quiz هكذاك. Non, non, mais نقعدوا بروفيسيونيل. Ok, le premier projet que je fais avec دراهم 500 وين tu sais que tu dois les dépenser في projet. professionnel. Professionnel, qu'est-ce que je pourrais faire? Putain, j'ai tellement fait de choses. Je sais pas. Bah, j'ouvre des pâtisseries. Wallah, ma la je sais faire que ça. تفتح des blanches partout. Là, là, des ambres, je me blanche. خلاص. Ambre, خلاص, donne الامbre. Je sais qu'il لازم il suit pas. لا قلت بالك مازال عندك خلينا فالور خلاص. سونتيمونتال. نشوف الجي لا بلانش Alger هنا la لا بلانش نعاودوا على بلانش. C'est vrai, blanche, ça me représente quand même. Donc, c'est une fierté. شفت انت وما نسيتهاش. Non, jamais. Ça fait partie de moi. C'est mon parcours, c'est mon histoire, c'est blanche, c'est حياتي. بصح là, j'ai ambre. J'ouvre Ouais. plusieurs ambres في العالم, bien sûr. اوكي Oui, oui. في الجزائر. نحل في الجزائر pas besoin de 500 000 euros. Donc نحل Ouais. العام الجاي نحل في الجزائر. العام الجاي نحل امبر في سيدي يحيى. واش دوحكم؟ قدام لو بيرشوار. ماشي بعيد عليه. الله مقادير. Non, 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 non. J'ouvre ambre, Inch'Allah, dès l'année prochaine. Bien sûr. Ouais. Donc c'est important pour moi. اوكي تري بيان. اي وشنو شحال من البورسونتاج هذا تاع لي 500 000 euros شحال من بورسونتاج راح تنفيستيهم سور كو في البروجي؟ Ça dépend de l'endroit. Il y a des endroits, c'est très cher. Ouais, ouais. Attention. Bah, je dirais pour un petit ambre, allez, 300 000 euros. اوكي ouais. اي بهاد لي 500 000 euros وشنو هي الغلطه اللي سورك على بالك بلي حديرها؟ تو سيك غلطه حديرها كي يكون عندك هاد لاصوم في يدك. نروح الكارتيer. والله غالب. نعمروا على كارتي. نروح الكارتيer. Ouais. Ouais, sinon c'est la seule chose que je pourrais acheter de très cher. Mais comme je t'ai dit encore une fois, Nazim, Wallah, je fais très attention à mon argent maintenant. اوكي Très très attention. très bien. Ben on va voir est-ce que تعس دراهمك دوكا. باينة. كاين لو دوزيام كويز سي تفضل. عندك اون سوم دارجون نعاودو نقولوا 100 مليون دوكا. باغ اكزومبل ايماجينون كو 100 لو millions, c'est combien? سي 4000 euros. Ok, 4000 euros دوكا زعما نقولوا اون فا دير سي السالير تاعك دوكا. ok. نيماجينيو شحال من بورسونتاج من هذاك السالير tu vas le répartir sur donc les dépenses, investissement, loisirs, les amis, la famille وشحال تخبي. دونك نسيو نقسموا Aujourd'hui, ولا بكري؟ دوكا Donc, hein? ouais. Ah, 4 000 euros? Ouais. Bah, tu... 4 000 بون euros, ايماجينيو tu- باش نقعدوا بورسونتاج سهل سي 100 مليون. 100 مليون سي سا سي 4000 euros. دونك 100 مليون شحال من بورسونتاج تخبيهم؟ 10%. 10% دونك Oui. 10 ملايين. Oui. اوكي شحال ديبونسي بهم؟ Dépenses quotidiennes? ديبونس كوتيديان. Euh... مالادغوات واش حبيت؟ 30%. 30%. اوكي. اي دونك هكا يقعدوا 60%. 60% شحال تنفيستي فيهم؟ C'est-à-dire d'investir. c'est-à-dire تخبيهم pour un projet par exemple. Non, bah déjà, je... supposons عندك une اي امبر مفتوحه في الجي اي عفايس خسروا ريباراسيون Exactement, c'est exact. Wallah, c'est ce que j'allais te dire. Ouais. Là, je fais des tournages في فرنسا avec les invités. J'achète bien sûr budget des ingrédients, budget du matériel, etc. صح. Donc, ça fait partie du. اي دونك شحال زعما نقولوا في هذوك 100 مليون؟ Je dirais 10%. 10%. donc قعدوا 50%. 50% pour le loisir. عندي خويا صغير عنده 9 سنين. اوكي. Je vais au cinéma 2 fois par semaine معاه. Je 2 prends fois du par temps. semaine تروح السينما. Oui, oui, ouais. oui. Il Tu adore, faisais il adore les le films. cinéma. Lui, أنا ما. Ah, أنت ما تروحش, لا، ok. لا. لا لا نجي معاه, je l'accompagne بصح. Ça t'intéresse surtout pas. pour- Ah pas du tout, j'ai pas le temps. J'ai pas le temps. عبالك هو يتفرج فيلم وانا ندير المونتاج دي فيديو. انا نروح نشوف لي شطرون نشوف هذيك بوكونطاس ولا ما على باليش. Pocahontas. لا خلينا. Non, je l'accompagne 2 fois par semaine au cinéma. J'aime beaucoup passer du temps avec mon petit frère, avec ma mère. Non, c'est important. Ouais. Et avant, je le faisais pas parce que je voyageais énormément.
Et alhamdoulilah, là, j'ouvre à Saint-Etienne. Ma mère, ma famille, qui Aïcha, Rahifi Saint-Etienne. Ça veut dire que je passe beaucoup de temps avec eux. Ok. Et c'est très bien pour moi. Et شحال tu dépenses mes 50%? 20%. 20%. Ouais, Donc ouais. là, il reste 30%. Pour les amis, شحال تمد? Je me les amis. دراهم. Non, Là, non. ما تمدش. Qu'est-ce Non, que tu me dis en c'est-à-dire dirham, il te non reste 30% هذوك les Bah 1 non, on million. peut s'inviter de temps en temps au resto, Ouais. etc. Oui, bien sûr. Donc شحال pourcentage en Allez, pourcentage? 10% t'as dit. 10%, Ouais. 20%. Donc 20% يقعدوا pour la famille. Et quoi de pour la famille Ouais. Alors, هذو 20% حطهم بالكارتيه تاعي. Investissement. Ouais, non, c'est un peu ça. Mais 4 000 euros, après, ça va vite. Hein. Ouais. Ça va très... Attention, la vie في الجزائر, la vie في فرنسا, la vie في قطر, c'est complètement différent. C'est différent, ouais. C'est pour ça que je t'ai dit 1000 euros في الجزائر. انا c'était- نيماجيني هنا في ouais. Ah non, في الجزائر, ça, je pense que c'est plus... C'est beaucoup, ouais. C'est beaucoup, 4 000 Ouais, euros. ouais. Mais في فرنسا, في قطر, Qatar, c'est très cher. Ouais. France aussi, c'est correct. Eh ben, très bien, Mahdi, يعطيك الصحة. J'espère Merci beaucoup. عجبك الحال. C'était très simple. Wallah, on a parlé très naturellement. C'était, merci beaucoup pour ce. de درنا m'avoir شوية reçu. des gâtes. Exactement. Vraiment sans tabou. Avec c'est la première fois. Sans tabou. T'es le premier invité qui تحكي vraiment على الدراهم, mais Non, il faut, c'est-à-dire ouais, بلا il ما aucune barrière. Peut-être que maintenant j'ai perdu beaucoup d'argent, j'ai gagné de l'argent, j'ai aucun tabou. Ouais. On a que je suis un milliardaire. Voilà, non, jamais j'ai acheté des choses, j'ai perdu des choses. Je suis tombé, je suis remonté, etc. Et c'est le message que je veux faire passer encore une fois. Faites attention à votre argent. Ouais, très bien. Donc, est-ce que كاين à part Ambre, est-ce que كاين des projets مجايين؟ Est-ce qu'il y a des projets de Jane? J'aimerais bien refaire le meilleur. On garde. On garde. J'aimerais bien continuer. La quatrième saison, Quatrième saison, Inch'Allah. ouais. Ou cinquième, Inch'Allah. ou sixième, n'importe. Et du coup, Ambre Pâtisserie, c'est développer Ambre Pâtisserie dans plusieurs villes en France. Algérie. يعطيك Merci الصحة à toi, مهدي. c'était vraiment un plaisir. C'est un plaisir. Donc là, je dois aller à l'orphelinat. خلينا ندير الخير. ان شاء الله bon courage. Merci خويا. ميرسي مهدي يعطيكم الصحة. انتم اللي كنتوا تتبعونا جيسبر عجبكم البودكاست. ما تنساوش تابونيو نقطة بودكاست سور يوتيوب اي تابونيو نقطة بارتو وين تخرج لكم نقطة ابونيو نقطة باسكو سي لو ميور ميديا في الدنيا كاع في الجزائر وفي الدنيا. هذه هي تي داكور؟ Je suis d'accord. سي داكور خلاص داكور خلاص. واحد كان يديبونسي بزاف دراهم بس كارتي راهو داكور. كيفاش نتوما ما زوج تكونوا داكور؟ ميرسي اتهلاو في روحكم اي او بروشان ايبيزود ان شاء الله. باي.